Ayra Starr, Rush, Rush, Ayra Starr, abaririmbira abansi biwe ngo ati tatari tatari. Ehe, tumwumve. Sinkunda kuvuga kwivuza, abantu barabushyira hasi ngo ni ku muntu adakora, ariko iyo ushaka amahera yitwa yuko ubuja kandi ibi bakeneye kukurengera, ariko ntibazirukanga, ntibazogufata, ntibiteze no kugushikira, ntibiteze no kugukunda. Ariko jewe nta mwanya mfise wo guta mu rwanko, nitaye ku buzima bwanje nibwo butagira n'ikiguzi. Sinumva ivyo bavuga, je nguma ndi wa wundi kandi siniteze kubemera, nitaye ku buzima bwanje. Baravuga ariko ntibakora, ariko ibyo nkora byose birabagora, babona ubuzima bwanje bikabagora, bakeneye ko mvuga ariko ibyo nkora byose birabagora, bakeneye ko mvuga ariko ibyo nkora byose birabagora, ngo ni ibyo hanze. Tatari tatari, yiririmbira Ayra Starr mu kazi. Iyo ndiko ndagenda numva amajwi ngo ati ntazohashika, ngo ashaka gushikira amahera, nuko ukora ushaka gushikira amahera. Je ndagerageza kandi sindabumva, ndagerageza, ndazi ikiri muri jewe kandi ntibazokinyiba. Mfise umwanya wo gutaha mu rwanko, nitaye ku buzima bwanje nibwo butagira n'ikiguzi. Sinumva n'ibyo bavuga, nguma ndi wa wundi kandi undi nguma nkora. Baravuga ariko ntibakora, ibyo nkora byose birabagora, babona ubuzima bwanje bikabagora, babona ubuzima bwanje bikabagora, ibyo nkora byose birabagora, ibyo bavuga byose birabagora, ngo ni ibyo hanze y'isi. Ibyo nkora byose birabagora, babona ubuzima bwanje bikabagora, bakeneye ko mvuga ariko ibyo nkora byose ndazi ko bibagora, abansi banje, ibyo nkora byose birabagora, ngo ni ibyo hanze. Tatari tatari, umufrancofone kazi yitambira akaziki, abansi bajiginyigwa imisaya bayihekenya. Tatari, Ayra Starr.